Mesdames, Messieurs, assalamu alaikum. Ça travaille, il est 21 heures passées. Honto wonɗen ni? Leyali. Nous sommes à Leyali, hein. Oui. Voilà, ça c'est dans Sannou. Oui. Et nous sommes là, c'est pour la maman. Celle qui est âgée de 80 ans, oui, malheureusement qui n'a pas fait d'enfant et qui est malade. Elle a pleuré pour dire qu'elle va revenir. Donc l'ONG est venue aujourd'hui pour la prendre, l'envoyer à l'hôpital. On va suivre ça ensemble, hein. Notre mission. Ah oui, c'est notre mission. Yaay. Yaay. Jarama. Ala ga. Acca ɗo Allah. Ko njaatigiiɓe mon. Jarama, nanndi ma wuri. Jam. Ala ga. Yettude Allah, on ɗaanaaki taw. Naate, naate. Naate, place ni. Naam. Naam, Sadu Bela. Naam. Jarama. Jarama. Ala ga. Jam. Baaba, neeɓi wonno baaba. Ne, moƴƴa. Moƴƴa ɗum. Moƴƴa. Vas-y. On jam. Jam. On jaaraama. Kasono jam. Ina wala toon. Ɓe kono jam. Aɗa jam. Ɗaantaako. Ay. Hari on ɗaanaaki ɗum fof? Ɗaanaaki. Ay. Woni jooɗortoɗon jemma on fof? Oh, ouais. Oui. Eh, baaba, sabi Il y a le réseau? Oui, sabi ka baaba. Il y a le réseau, Ablaye? Ɗo mi naaya janngo. Il y a le réseau, Ablaye? Hari mi yaɓaali oto. Ouais. Tu as vu une maman abandonnée dans une... Je me... Ko ɓaawo ɗo no Muusa mi gonɗo waawataa jooni waɗde. Mais naɓu noon Tarambaali on jaɓaali wonde to, in ɗon on arte. Hey, mi tampini nene boobo. Walla jino waalike. O wi na yimmo, o yimmo waɗani, yo ƴettan tawa waawata. Nayeeɓe ɗiɗo. Tawa mi waawata. Ɓuɓɓina ɗon fof, si weeti bimbi, mi yeetoto on. Si weeti bimbi, haɗa ko yo wuppu. Waɗa ko heɓirtane kan kadi o waawata, mi alaa paykun. Tawa mi tampini mo, mi hersi. Goreeɓe ɗiɗo fayda. Si weeti bimbi, o ƴetta wuɗe nden o wuppa. Tawa mi hersiima. Si woni jemma, so piti piti no amata wa alaama findinde. Normalement, tous ces cas-là, c'est des cas que le ministère de la Santé devait prendre en charge. Tawa mi hersi, tawa mi alaama findinde, mi hersi, mi waalo piti piti no ɗon haa weeta. Une personne âgée qui n'a pas fait d'enfant, qui est enfermée dans une maison. Tawa mi hersiima, immi ko mo ñande o ñande, mi hersiima. Ñaameteeji ko min addani on ko honto woni? Miɗo ma haafine tawa e marataako ɗum. Alaa ko mi haafine leyto. O ɗon na ɗaɓu haafine leyto. Jooni nene min alani on hannde. Ay. Fii en yaaru ka laptaan. Aw, na en adoyano suudu ndu. Na? Ɗum adoyde suudu ndu. E chambre mo min inni yo min darnanay on honno? Na? Ko min inni ko min darnanay on? Hii, jooni accee min naɓa on taw ka laptaan ndaaren fii cellal ngal. Awa, tawno si mi heɓay ma mi wonda to. Hey, yatugol ngol. Yatugol ngol nene. Mi sonnay on pampers ji. Yatugol ngol ɗon, si ɗo wondi, ko ɗo wondi e goɗɗo. Ko danko lafi yatugol ngol. Ko ɗum, faami, ko ɗum hersumi iwmi to. Tawa mi hersi. Oui, oui, écoutez, en fait, je pense que tout le village, il faut qu'on ait quand même quelqu'un. Normalement. Quelqu'un qui va nous accompagner. Normalement. Il le faut. Nene ka hoɗo ga haray gooto alaa ga ko ɗowta men yaaden e mon ka laptaan o wona takko mon. Hara menen men holla e partenaire ɓe amen ɓe wallito men fii ñawndiigu mon ngun. Ɓaawo ɓe feewno ɗo. Ɓaawo ɓe ɗo alaa ɗo. Ko tawi ɓe weeti, mi ndaari goɗɗo no ka hoto to, so wakkitoto ma goɗɗo no ley ɗo, o yaadu nene. Ndaari so wakkitoto. Ɓaa mawdi ɓaa ko hannde alaa ɗum ko saari kono arti. Ko si on ɗo wakkitoto. Hara ko yawgol wona takko mo, hara na yawgol wona balɗe ɗiɗi arta. Acca on to. E yaa woni ko fii ñawndiigu mon ngun wonde yaade. Eh? On ɗon heɗotaako. A heɗotaako ɗum? Yo noon no goɗɗo no koni Konakiri. O wino tawi on ari wi toon yo mi nele makko, on ɗo waaway wonde. Jooni no woodi. Newno ɗo goɗɗo. Jooni ɗon anndi piiji ɗin. No woodi ko hitti ko ɓuri goɗɗum goo kadi. So on selli, on ndikki, ko ɗum ɗon ɓuri hittude di suudu ndun taw. Nani. Hannde ɗo ni onon alaa corona o. Ndiyan na hanki ano siiɗo ha. Siiɗo ha. Jooɗo ni. Jooni on ɗon, on goɗɗo on ɗon ko min newi no newi on jiwo. Mbiɗo nene gooto, a nemi nene gooto, an on heɓi on. Newmi on. Noddu no dayla. Non. Mi yaha. On ɗon ɗo Les gens sont bizarres, hein? Won takko, kono na ɗum ala. Jooni menen men naɓay on ka laptaan. Ɓay jooni jiwo on inni wonaa fii suudu, wonaa fii suudu men ari, ko fii ñawndiingu mun ngun. Jooni ko on ɗon men faalaa humpondirde e makko tigi, tigi, tigi. O ara o wona takko mon ka laptaan. Ɗo en haalde fii suudu. Parce que ce qui reste clair, on a besoin de la santé de la maman. Affaire de maison là, nous on peut habiter avec elle si elle est en bon état, si elle se porte bien. Téléphone an on no boni, mi noddanno mo ɗo jooni. Téléphone an on no boni, numéro téléphone on no ɗo. O winndaa ɗum hay nokku ne? Numéro téléphone no ɗo. Numéro no ɗo. E ɗum fof no taggi. Fitiɗo. Waawata waɗde no taggi ali. Numéro makko no ɗo. Ko téléphone on boni. Moi, je me demande comment sont les gens. Ka lencon ɗo? Eh, ɗo téléphone ji ɗi. Ɓe wi'i ɗiɗo wuura. Minen ɓiɓɓe men. Minen ɓiɓɓe men goto maɓɓe. Kamɓe ɓe joolaaki. Gooto on woni ɗo. Daayiɗo. Kono wiyetee? Wuuri Juma. Ɗiɗo, ɗiɗo, ka woni ɗiɗo, ka woni ɗiɗo. Ɗum goo ko wiyetee Jam, o naa ɗo. Abu Amadou. Naa ɗo. Naa ɗo. Ko ɗiɗo ɗo, ko ɗiɗo woni e on ɗon numéro, ɗiɗo, ko ɗiɗo. Numéro ɗiɗi ne? Ɗiɗo. Naa ɗo. Ɗo ko ɓe Labe woni ɗo, ɗiɗo. Wonno ɗo. Ko ɗiɗo berti woni ɗo. Eh, madame. Allo? Awa. Gooto si Allah jaɓi nani. Allah heɓi. Allo? Allo? Oui. Mi nani albarka, Allah heɓi. Wi Allah nana malo tan kola nani. Awa. On newni? Hara o seetinaali, hara o seetinaali ko Labe ɓen no wano fi Allah newnan mara o seetinaali, hara on haɓaali nani? Seetina. Allo? On nani? Jooni on aray bimbi? Ta nangu wullugol. Eh. Abe. Wata wullu de. Allo? Ma chérie ari, akkenene. On no, moodi ma jaɓaali ka? Ouais. Ɓeni ɗo awa. Ko ɗum 12. Wuppunani mi ɗum seeɗa. Jooni na, conci an ɗin no ley to, ɓaa mo naani yaara en. No, meɗen sonni on conci valise def, conci, meɗen ñowani conci complet 10. Ɓe jaɓi. Ɓe ƴeɓɓito addorgol mo hannde few. E mari mo toon haa labbi, o yiya mo conci yeɗɗuɗi tun ñowani ɗon complet 10. Ah, ouais. Waɗono to. Jooni no gonɗo. Yalla hokku on baraaji. Jooni ɓe newnaaki mi noddi, ko ɗo ɓay yaa ɗo ɓe torii mo. Mi yoɓe. O way daraade. Ye, honto o yaw saalu ɓe ma anndi fawta. Oɗon anndi. Oy nene, heppa yo Allah okkor ɓe yimɓe yurmeteeɓe. C'est ce que je me demande. Comment on peut abandonner une maman pareille? Vraiment. Ana bi sutura moƴƴa. Ouais. Non. Bon, encore une fois de plus, pour le traitement de cette maman, on l'envoie immédiatement à l'hôpital. Nous vous demandons de l'aide, il est 22 heures passées, 23 heures qui arrivent, nous sommes toujours à Liyali. Ça fait vraiment pitié de voir cette situation. Aujourd'hui, nous sommes là. Voyant une maman qui, malheureusement, tous ses enfants sont décédés. Ça fait vraiment pitié. Ensemble, on va aider la maman. On va l'aider pour son traitement à l'hôpital régional de Mamou. Oh mon Dieu, ça fait vraiment, ça fait pitié. Ay, ɓe waawata daraade. Ɓe waawata yaade. Eh, ko ɗon non. Je. Lolo min ɓe o daara. On ɗo waawi dula ɗum ɗo. Donc, boobon ceccum ƴeɗɗi, heewi haa o jani. Ɓee ɗo a toriima ɗo. Jooni on va essayer d'aller ka. Amen. Jooni men. Jooni ɓe o. Yaano noon ka labataano mawɗo ɓe yimɓe. Wota ko ndiyam ɓuuɓuɗam. Wawata. Watuma o ɗo, ko ɓuyte saddi ndiyam ɗan joni ko looti. E nde lewru no lottoɗaa ɓe? Alaa, heɓiray. Waɗi balɗe ɗe gila mi wayri wulnude ndiyam. Ko ɗum ko. Woni ɗo lebbi ɗiɗi tawi kam mi ƴakkiri. Ɓen ɗo ñande o loota. Wo so hari, koko hari wacci mi waawde. Waɗde ni. Ɓen ɗo alaa ñande o ɓoosay. Mi waawa immaade, hay mi yanaali. Kono min, ko artiri mi ɗo de mi tampini, o nana jiɓa. Tun ɓe ƴamina nena jiɓa immo. Mi tawi mi ɗo heesi majje ɗo. Piti piti no ɗon haa. Tawi mi heesi, mi yo mi arte. Ñande o mi wuppa wudeende. Ko ɗum no wi'i mi wuuji ma. Ko si lekki no heɓinake. Woni mi waawa immaade jooɗo e bo. Mi waawa immaade. Ye? Quelle est la personne qui va nous aider pour le traitement de cette maladie ? Il y a des personnes qui ont de l'argent à y aller ici. Ouais. Ou bien à Sannou. Je vous prie humblement de nous aider. Je vous prie humblement, aidez-nous. Wallee men fii Allah ɓooti Annabiijo, on va traiter la maman là. Regardez une histoire qui s'est fait. Je sais même pas comment vous expliquer l'histoire. Vous imaginez ? Allez, à tout à l'heure.